mislim na Olimpijo, se najprej spomnim na nogomet, na Ljubljano in Stožice. Zelena barva. Strast, ljubezen in borbenost. Zmaji in moj oči. Dajmo Olimpija! Zmaji. Tekme ne dobi vedno najboljši in najhitrejši. Zmaga tisti, ki verjame. Vsi vemo, da tekme z Mariborom so nekaj posebnega. Tako da jaz bom samo rekla, derbiji se ne igrajo, derbiji se zmagujejo. Bratu in ekipi želim čim več dobrih podaj, zadetkov, čim manj poškodb. Pustite srce na igrišču. Želimo vam puno sreče v nedelju v derbiju in da uzmete titul. All the best and wishing good luck in the upcoming derby. Tini želim, da zmagate derbi in naredite en korak bliže naslovu prvaka. Ćao Mišo, danas ti želim hat-trick. Srećno tebi i svim zmajevima. Dragi zmaji, Zmagajte derbi! Srećno derbi! Zmagajte derbi! Zmagajte derbi! Zmagajte derbi! In zmagajte derbi. Srećno živo! Zmagajte derbi! Zmagajte derbi. Zmagajte derbi! Zmagite derbi. Ajde Olimpija, imamo to! Good luck in the game. Zmagajte derbi! Zmagajte derbi! gremo fantje, zmagajte derbi. Olimpija, zmagaj! Dajmo, Jan! Želim vam puno sreće. Zmagajte derbi! Ajde, zmagajte derbi! Zmaj, zmagajte derbi. Zmagajte derbi. Egal! Heute Zmaji! Zmagajte derbi!